Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong ya. Homsul. Iki nyong biasa Lur, mingguan visit karo seseorang yang teristimewa dalam hidupku ya. Bersama sang istri tercinta. Halo sayang. Kita kali mana apa maning kena kene? Pecel. Oke Lur, oke. Siki nyuat man pecel gisit. Ini kan mangan soto. Siki pecel dijajari kabeh panganan senang Kebumen. Soalnya panganan nang Kebumen ki enak-enak Lur. Sing tau mau Kebumen sake mau Kebumen. Panganan ini dicicipi kabeh wis saking enake bisa dikau beli udi di wek-wek nabong pondok. Pokoke udi di kapak-kapakna lah panganane ya. Aja kelalen gue. Sing wong lokal, sing wong luar lokal udi mampir mang Kebumen. Soalnya Kebumen ada istilah tentang kampung kuliner ya. Karena kulinernya enak-enak banget Lur, oke. Lanjut ke Adi, wis pesen soto. Soto. Pesen apa? Pecel Lur, ya pecel. Kayak apa pecelnya kok di review bae oke ser. Delang pecel gitu. Selane. Ini Lur. Tasnya ditinggal kabur. Iya. Sorry. Tasnya ketinggalan Dur, balik. Tasnya nol apa-apanya orang, tinggalan ora bakal rugi lah. Pecel tekan Dur, kesuwun Mas. Oke. Kayak Lur, pecelnya, wow, bumbune buket banget Lur, tempene. Pokoknya asli Kebumen tempene lah. Ora kaleng-kaleng. Sake mampir, aja kesuwen, aja kaken mikir, langsung bae dipangan dicicipi kayak yang tempene karo pecele ya. Uwa. Oh, mantap kali Lur. Gue sambelnya tisu bengko lawu nang kene Dur jel nang diana ora tisu nggo lawu mangan jal kari ngenteni esek sih Dur men ora keseret ya nek keseret mbok peloloten ora sambekan ambekan ora saman pecel kok ya ser biasa. Oke esek teka Dur esek teka mantap. Oke terima kasih Mas Mas seger banget ya yakin Mas. Oke. Ese teka, pecel teka, wis komplit lengkap dipatiri karo wong teristimewa. Waktune tinggal mereview makan pecel ala Kebumen tercinta. Oke. Ser. Kayak apa? Oke Lur, iki Lur, ngombe es Lur, men go teles-teles telak. Alhamdulillah. Waktu nyicipi pecel ala Kebumen tercinta. Yo, ser kayak apa? Rasanya. Sumpah ya kan Lur. Apa pada sing urung tau mau Kebumen nyesel banget kagian mau Kebumen pada nyicipi panganan Kebumen. Ana sing panganan legendaris banget yaitu panganan penggel, nasi penggel. Orang mukul gue tak Lur, isu akeh banget, akeh garam larang panganan sing nang Kebumen guys sing enak-enak. Kudu wajib nang kue pada sing pecinta ngapak para niki Kebumen salah satu kota ngapak tercinta. Wis tak lanjut visit mangan oke Lur. Jangan lupa hari ini kalian harus diisi dengan makanan-makanan yang bergizi. Biar apa? Biar sehat, kuat dan bertenaga menjalani kehidupan yang sesungguhnya. Oke, terima kasih. Kau dilanjutkan nih. Cari mangan apa baik ya. Kita Oke Lur wis rampung mangan pecel ya. Ya kali ngeliat panganan apa maning go dikau bali ya. Entangin mikir pira? Entangin mikir selawe Bu, murah meriah, enggak
terlalu menguras dompet Anda ya bro. Kudu bayar kisit lur, orang bayar pengen digebuki kon ngetok namani apa pecelek. Ya wis, yo melaku gelet panganan sing arep digolesi maning. Ser. Terima kasih. STW Dikau. Sayang anak, sayang anak, sayang anak. Nah, si mengalun-alun wis dua keluarga anaknya pirang-pirang aja kelalen. Nang alun-alun tersedia berbagai macam permainan untuk memanjakan anak Anda. Ada motor-motoran. Anak apa kayak gede banget orang hati. Oke, ada kelalen mampir sing tau mau kebumen. Oke, bateri Ratu Elizabeth. Nah, tuku bakso maning lur. Bakso sotang. Hah? Nah, game sambung tuku panganan gunang mas ya golet maning lur panganan apa maning yo ditut na bae. Oke lur. Guys, tekan bakul burjo. Bakule sing kawit nyongasi sekolah nang taman dewasa. Esi bertahan sampai sekarang ini lur. Pokoknya rezekinya lancar. Karo pembelinya tambah akeh. Lo ya akeh maning cabangnya orang mau pedang Kebumen dan selalu bertawakal dan bersyukur. Terima kasih. Nuluti Ratu Elizabeth. Oke lur wis rampung boleh panganan. Ya. Dikari badi kisit. Ya, anak dilalana project mendadak. Aku ada sesuatu bersama ya. Pokoknya selalu always gak pernah never sama istri tercinta. Terima kasih sing wis pada nonton. Aja kelalen ya. Kita bersyukur apa adanya dan jangan pernah malu kita punya apa aja. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu, Bapak.